Nkore Media TV, thank you so much for watching. Mwebale kutukunda buzima. Ijuka kutusubscribinga, otworeke rukundo. Amazina ndi Joanna, nakwakira omu parliament yawe eriizooba. Natayayisa omugyenyi, this one is somehow different, konka ari omu line yiitu eya eya kankatingire man akako ari omu line yiitu eya politics, konka yija n'engiri yiitu eya PDM bingi yimukumanya nka Parish Development Model. Nakwakira, sebo. Mazina ganje tindizo, nibanyeta Kato Faruk, kandi chairperson PDM Mbarara City. Nakwakira, Joanna. Okay. Notwara Mbarara City yonka ninga oine na n'ebicweka ebindi, Western Region o Mbarara City? Nintwara Mbarara City, kandi ebicweka ebindi nimbihabura. Nobihabura. Okay. Niwe advisor advisor wa PDM Western Region. Western. Okay. Mazima nashemererwa, omukuru Faruk watugira niwe advisor ate niwe arikukurira PDM omu Mbarara Mbarara City. City. PDM omuntu ari okwe atakakimanyire, nomanya nti hariyo abantu abatakumanya PDM niki? Bahurira PDM ezo enyuguti niki? ishatu batakumanya kizimanyise ki. So PDM n'ekintu kibakweta omu ruzungu nti Parish Development Model. Nari omu Runyankore engyenderwaho y'ogwo omuntu omukye okwikirirwaho ekyo eki enteekateeka ya gavumenti. Kumushanga okwe yaari ataine ekyakumanya, bakamushangayo okwo ahansi, bakamugira ngu twine puroguraamu ya gavumenti, nawe akagitahiriramu atyo, konka abantu baingi tibakukimanya ngu Nyowe kanimanya nti PDM n'ekishaho ky'esente. Era nibatugira muzagomborora babikireho ekishaho ky'esente. PDM President Yoweri Museveni areesire esente ziri agombora. Ti kishaho ky'esente. I know. Ari okay? PDM n'ekigambo, konka ekishaho ky'esente titukukika nti tukikeereze ngu tukureetere ekishaho. Nimutuha ebigambo. Ebigambo nibyo bikubanzayo, tukworeka ku orakozesa ebigambo biitu. Twamara kureeba ebigambo ebi twakuheereza, wabiteeka omu mutima gwawe, noobaasa kugira ekyokubaasa kutukorera, tukuteeka omuri eki ekishaho ky'esente eki bakweta one ki 1 million. Ahabw'okuba 1 million tukahika nitukwata ninsiima, ahabw'okuba ori aho nti atukuheereza, I know tikubaasa kukikora. Tuzende ninsiima naakora ki? Ninsiima ogu twamutaayayira, ninsiima abiire aine empene emwe, nyencakare twamuha egi miliyoni, nkaku twamuhabura, ninsiima nakozesa 1 million kurungi. Oba turi hamwe? Ninsiima wareeba twakutaayayira, tukwata akamiliyoni ako, tukugira aba group bakutuheereze, ku bakutuheereza tugira chairman LC, nakumanya nti yes, chairman LC1, parish chief, chairperson PDM nibakumanya. Tushanga ninsiima ori omu line y'okutunga nikyo kimukweta ekishaho ky'esente. Ninsiima esente ezo tuzikuheereza, konka tikuzikwasa omu ngaro. Nayo tukatungamu challenge ya banka, abashuma bakaba bari bingi. Twareeba banka neyiba abantu nari abantu baturugunyizibwa. Ninsiima nakwendaho 100,000, oriya nakwendaho 5, omuwonge nakwendaho 6, oba wagyenda nonkyenga. Twamanya ngu abantu biitu baza kuhika omuka nabasigaize emitwaro makumi angahi? 40. Aha miliyoni Zitakibaasa ziba kukora. zitakiine ekizikukora ki. So nikyo twagizire ngu ebituga byarenga. Twasaraho twakozesa ekigambo eki bakweta Wendi account. Oba wakyenga? Otakagiire okwo, kambanze ntandike na ninsiima. Akagambo ninsiima ku wagamba, noreeba hati kakwasireyo. Ninsiima tukareeba omwishiki, bakamubuuza, President Yoweri Kaguta Museveni akamubuuza, hanyuma waaho yamugira nti ninsiima Parish Development Model ogitungiremu ki? Yagira nti nyowe sente zimumpa kagura lipstick, nayeteera kanta, nanye nayareebeka Najwara gye. nk'abandi. Tikumanya ezo sente mwazituha, itwe nk'abakyara nitubaasa kuziguramu emyenda tukaziteeramu kanta. Noreeba president kwabuuza ogwo omukyara, abantu PDM batandika kugidoubtinga, yabamu nk'ekyokushekyerwa nti abantu sente nibazibaha baba ab'okuzishiisha bushiisha, obw'enguuto zitakozirwe na n'emibazi omu marwariro etariyo. Niinyenda otandikire aho. Obaase kumurikira abantu esente ezi omugaso gwazo, omuntu yazitunga aine kuzikozesa ki ninga shi aine kuzikozesa ata? Webare munonga. Kandi kangambire abantu abatuhurikiize boona abakutwisire Ankole TV, nimbagambira ekigambo eki: sente tez'okukora ebya ninsiima. Oba turi sente tez'okukora ebya ninsiima. Ninkunda munonga omuntu bakweta omukozi. Nyowe ndi omukozi, aho orikureeba hoona n'owangye. Ngyerizeho kukora kweyiha omu buki, omu bworo. Hati ku orakwata emiliyoni okagiguramu omwenda, okagiguramu lipstick, okaguramu kanta, okakoraho eishokye ry'emitwaro 20 nari 50, neeba etaaba Paris development ki model. So nimba niinyenda ekintu eki orakore, family yaawe, abaana baawe, abataka n'abandi baganyirwemu. So ninshaba abatuhurikiize, esente ezi turikubaheereza zo ziri omu kutambura, nahati turi omu kugaba sente eki otakamanyisa we, ziri omu kutambura, ziri omu kwiruka. Konka abatuhurikiize aba Ankole TV, sente ezi tiz'okuzaanisa, sente tez'okushweramu abakazi, tez'okuguramu lipstick na n'okunywa amaarwa. Na n'okunywa amaarwa. So sente ezi nizikora emyoga nka kare nk'emyoga nka 10, konka ninza kubagambiraho emyoga eri real nari eshemereire kuba neekorwa. One, waaba ori omuhingi w'omwani, omuriisa w'enkoko, omukozi wa grocery, iwe omuhingi w'ebihimba, omuhingi w'orutookye, omuhingi w'empene, omuhingi w'entaama na n'ebindi. Oba turi hamwe? Oririyo kuba ori supposed kuba nootunga ki? Sente ezo eza PDM. Eza PDM. N'ahabwaki nituba nitwenda bakureebereho, tumanye ebintu by'okuza kukora ki? Kukora. Bamanye nti twaheereza Joanita sente ezi, nakwata yaguraho enkoko 50, yaguraho akahene kamwe, oba turi hamwe? Obwasigara reka bube nibureeberera ebyo bwimukye. Hati waaba okuzire enkoko 50 omutwaro omutwaro, tikyo emitwaro 50? Wazitunda emitwaro engahi? 3. Eshatu eshatu. Kyamanyisa nti hati three by times 50, noba ori omu miliyoni zingahi? Emwe naki? N'ekicweka. Bakuheereza miliyoni ki? 1. Amagoba kigozire ki? Na n'empene yawe tiwakora ki? Kyamanyisa ngu waguma nookora ekyo kumara emyaka egi, 3, eka yawe neeba etakyegomba. So ninsiima akakora kubi kwata sente zoona akazeemariramu, akaziteeka ahari lipstick. Oba ni lipstick oba niki? N'akanta. Nebyo byakanta tibishemeriire. Nikyo kintu ekitashemerire. Baizawe niinyenda kubakuutira, purezidenti n'omuntu w'abantu, kandi nsemereirwe munonga nyowe nka Faruku akwebembera PDM omu Mbarara stage n'abatuhurikiize. Akatubuuza ebibuuzo, yatugira, "Mbarara muri muta?" Twagyezaho twamworeka ku twekozire ki? Kakumwemerire. Kwitwemerire. Yaguma nareebamu, yashanga turi ki? Muri gye. Arikuba abantu sente zikozire gye. Zikozire ebikozirwe ki ebishemerire kukorwa. Nikyo kireesire kushanga Mbarara n'abandi nibeebuuza bweki Mbarara taremereiremu. Ah, Mbarara nerya model. Ah, niyo nshonga ahabw'enki Aha, atarizire. Mbarara aba ba leader, it is a good leader but not a good, a bad ki, a bad leader. N'abeebembezi barungi nibamanya ngu sente z'omuntu w'ahansi tibashemerire kuzirya. So abebembezi bingi nobahurira baherire nkahi? Omu makomera. Omu bihome. Konka omu bihome ebyo babatiiremu, nyowe Mbarara tibakatiiremu bantu bangye omu bihome. Kyamanyisa ebi bakukora nibakora ki? Tibakukora bya ninsiima, tibakukora by'okubashweramu abakazi nari okunywa amaarwa n'ebindi. Bakozire ebyo ebi twabasomiise. So n'eriizooba nimbagambira ngu eriizooba tuza kugaba miliyoni 50 n'emitwaro 45 n'egi. 5. Buri pa Buri parish. 45 neekuyamba ahari abo ab'akakiiko. Parish egyende neehereza omuntu ogwo. Omwe omwe. Omwe. Nabo bareebeke ngu omuseera at least harugamu abantu bangahi? Bana buri village. Bakwata mwaba mwine nka village 11 omwe omuri Katozo, hati ebyo ebyanga 11 mwagyenda nimukwata abantu bana bana, mukareeba ebyanga ebikuburamu nabo mukabongyera owa kataano. Oba wankyenga? Noshanga abantu bashemereirwe. Okay. Omuntu naqualifyinga atakufuna sente za PDM naaba aine kuba aine eki? Aine kuba aine degree omu buhingi, aine kuba aine degree omu kintu kyona, ninga buri omwe natiine degree, atiine rupapura natunga eza Konka PDM? Kambagambire, tihariho ekintu kirungi nka Uganda. Nimwe abari aho, kambagambire, tihariho kintu kirungi omu nsi egi nka Uganda. Sente za PDM buriya bakaba nibawenda b'ebitabo, abaine za degree, diploma, masters, konka hati titukwenda n'omuntu ashomire n'atashomire, nitwenda atunge esente zaki. Mbwenu aine ebitabo tashemereire kutunga eza PDM? Aine ebitabo yaabo nabitunga. Nazitunga. Nazitunga, n'atiine ebitabo nakora ki? Nazitunga. Kiri nti noomanya kuhinga, noomanya kuriisa, noomanya kugamba orunyankore ngu bantu mwe mwampa sente zangye, ndaganga nimpinga obutunguru bwangye, nimpinga enyanya zangye, ogwo omuntu mumuhe sente. Egyo niyo Uganda ya hati. Tihakireho Uganda egyo ey'okuza kubonabonesa omuntu ngu tarashomire. Aa, hati itwe abari aha nobaasa kuba osomire, konka omuntu atashomire arikwenda kukuganyirwamu nayenda obwengye bwawe. Wowe orareeta sente, chairperson, niinyenda sente, omugaye ngu tashomire. Kandi Museveni nayenda abo abatashomire nabo bamanye ngu Museveni ariyo. Oba wankyenga? So Parish Development Model teyaba abashomire bonka, ney'ogwo omuntu akumanya ekyakukora. Tikinti ngu nimanya kuriisa entaama zangye, n'entaama 50 ninziriisa nti naaza kumara omwaka omu ntaama 50 naaza kuzikozesa nimba nyine entaama magana angahi? 5. Ogwo omuntu nitumukunda. Kandi nimbashaba imwe abakozi ba medias, nimwe mugyezeho muronde abo abantu abatashomire nabo mubiiheyo, mugume mubahabure. Nikwo akuba atakumanya a konka namanya ekigambo ky'okuhinga, mumugyezeho mugambire, konka wakora oti tuhurira gavumenti eine eki, eine eki, eine eki, nobaasa kurabamu. Bariyo okwe nibabateera aha mutwe. Nyowe abandi tinkubamanya, nibiiza bayizaho oza kuhurira akasimu naaba nyizire nk'omu za mase zaki, bateera nkasimu ngu nyowe bakanyima sente ngu orikuba tinkire kuba ndi qualified ahabw'eki na n'eki. Oshanga omuntu niwe ashemereire naki n'esente ezo. So sente ezo tizishemereire aba bantu, kambagambire eriizooba. Aba bashomire. Aa, nabaasa kuba ashomire, konka atakubaasa kuba naataasya emitwaro 30 okwezi nari 50 okwezi. Oba wagyenda nonkyenga? Nakushenga. So sente ezi ziine emitendera. Twine abantu abakutaasya wiiki, wiiki egi arikutaasya 1 billion, ogwo takukwata ahari ki? Parish Development Model taine kyakuzenda. Twonka twine abo abakutaasya siringi 1000 ezi. 3000. Twine abakutaasya 1000 ezi. 1000. Ogwe sente zimushemereire 100 paki percent ahabw'enshonga taziine. Ahabw'enshonga Nayenda takozire ki? kwongeresa. Nayenda ezo 3000 zeye atunge ahari ezo ayongesereze. Oba wankyenga? Nakuchenga. Ninyenda ebigambo ebi, nikyo wahurira nakugira ngu nyenda tubikwate mpora mpora, abatuhurikiize bataba nka Ninsiima. Ninsiima akozire ihurire ihanga ryona. Akozire iziina. Yakora iziina omu ihanga ryona. Lipstick, sente za gavumenti. Obw'enguuto ziri kubi. Enguudo nzizo baziha Ninsiima. Omu irwariro tihariyo mibazi, Ninsiima esente yazeeterera kanta na n'okwesiiga Kandi lipstick. ekitahikire. Okay. Nkore Media TV, ndi na Farouk and niwakurira Parish Development Model omu Mbarara City. Omukuru Farouk, video ziitu ezi nizikira kuba ngufu. Ninyenda orikubumbabumba omwojo, omwishiki nana omukiikuru kubahaburaho on behalf of the government, both ha PDM na n'ebigambo birungi gavumenti byeyine. Ebiro ebi Aha tutungire chance, turi omu gavumenti ey'obuteeka, kandi nimpabura abantu biitu ngu gavumenti ei turimu tekunuga, tekunugana. Boona abari okwe bagyezeho kwejumbira ekigambo entunguka y'eihanga nari emyoga yaki y'eihanga. Ey'eihanga. Tinkuza kugira ngu ni Parish Model yonka, n'emyoga yoona. Kyamanyisa ngu buri gavumenti eyetiire omuti bareebeke ngu nibatayo ki amaisho. Nimpabura abantu banyambarira boona abinkwebembera, abanyambarira mugyezeho mureebeke ngu ni making sure ngu buri muntu omukuza kuha sente ashemereire ezo sente. Kandi sente ezi ninkigamba aha Nkore Media, sente ezi niinyongyera ninkibagambira tizirimu kituga n'eki. Na kimwe. Nyenda mumpurikize aba Nkore Media naimwe nimuza kubitambuza, sente ezi nibazikuheereza otari otatembire madaara n'okagateeka aha karitunsi ahaiguru kwihayo emitwaro 20 kugiheereza enguzi. Sente ezi tibakutamu ki? Kituga. Kituga. Twahurira nanka ngu otairemu ekituga, nooba waayereetera ekizibu. Ninga So eyatwara imwe ekituga ba ekyo. chairperson 23 imwe abakumpurira aha Nkore Media saaha egi, nimbashaba mu makinge sure nti mwakora ebyo ebishemereire kukora ki? Kukorwa. Kukorwa. Nimbashaba bajumbire puroguraamu ya gavumenti kandi bakore eki barikweta groups. Groups ezo zibe ziine certificate, zibe ziine na constitution. Bareebeke ngu nabo baaganyirwa omu sente z'eihanga. So tinyine bingi by'okugamba, nashemererwa kubareeba kandi ahu nsitamire eriizooba mwashanga omu ka yangye. Hari nyinemu omukyara wangye, nyinemu abaana bangye, nyinemu n'abantu abaaba nibanyenda nabo ni baingi, so nimbashemererwa. Kandi naimwe mwebare kwija kunshangaho omuka. Ndi omuka, nanyowe kamureebeho mukuru wa PDM akusitama eriizooba wanshangaho owangye. Nanyowe nyine otagira ngu ninkora eya PDM yonka. Ndi omuhingi kashushu. Waaza kundambura ninza kutunga chance emwe nkutware omu bihingwa bwangye, niiwe obirambure niiwe oraaza kugira ngu ogu ashemereire kuba ari chairperson waki? Wa PDM. Kwonka abantu nibagyenda batoorana okwe nti ni chairman atakumanya n'akakuhitsya ki. Orubondo arwijuza aijuza kwonka atakumanya eki arikukora. Sana nimpiga purezidenti waitu Museveni, nimushaba ntakugimba, twine abantu baitu nibakozesa sente nyingi aba PDM kutambura kuheereza obuheereza bwa gavumenti obu, tibakutunga mishaara. So naaninkigamba ngu kyaba nikibaasika omwaka ogu twaza kugumara kwonka omwaka ogurikwija bateekateekeho sente bahaire aha busente kwonka ngiire kububara kuza kuzibarabaramu zitakubaasa kumara akakiiko. So naanimushaba ayongyere aha sente z'akakiiko ezo nabo batunge eki barayambise n'amaka gaabo. So tinyine bingi by'okugira kyo nimbasiima kandi nimbebaza mwebare kugyezaho kuheereza eihanga kandi naimwe mwebare kumanya ngu nanka ashemereire kuba naagambirira ekintu kya gavumenti kandi nimbahiga ngu twaza kuza omu butegyeki. Obutegyeki obu bugumire kwonka batagira kintu ky'akarindi bareebeke ngu baareeba ekintu ekishemereireyo Omuntu arikubaasa. Omuntu arikubaasa. Kangyezire twine nka Rwita, Kibazu na Vanisi. Oba turi hamwe? Abo n'abakyara hariyo n'abandi abariize. Kwonka abo abantu bareebemu ba makinge sure ngu ba makinga sure ngu baareeba gye. Twine Jomo, twine Ntenye, twine n'abandi niba makinge sure ngu twine abantu abaratutware nkahi? Twine Twine empaka, na twine Purezidenti Mbarempaki, Yoweri Kaguta nabo ba Museveni. Twine Yoweri Kaguta Museveni Turuhaburwa, jjajja w'abaana. Oba turi wamu? Oyo jjajja w'abaana mbadde mbasaba aye timutunula ku mabbali. Abasigadde batunuleko ku mabbali naye ku jjajja w'abaana mbasaba bonna abandaba mbafukamiridde. Jjajja w'abaana mumuleke nga bw'ali ate puroguraamu ze zikyagenda mu maaso. Atwongereyo at least emyaka ng'etaano Oba 10. Oba 10. Oba 20. Kubanga puroguraamu zikyagenda. N'asatu. N'asatu. Bw'aba ng'akyaliwo bamwongere. So mbasaba nga mbakuutira nti nsigadde bampita Kato Farouk. Mukyala wange bamuyita Charles Sima Crescent naye mutumidde. Nina abaana babiri waliwo Isan Sempa ne Namata Berlin naye bakuze. Bondaba wano mpezezza emyaka 53. Abantu bakulu bazadde abamu bamaze university bali awo bakola, abalala bali mu kukola bamaze senior 6. So nange siri mwana muto, kimanyisa nti ebintu binjogera si bwa buto. Nfugiddwa ku bapulezidenti nga babiri emabega, pulezidenti wange wa kusatu, naye byakoze bisinga bali abameka. So amaaso bagateeke ku muntu agenda okubakolera. So nsiima bakamaso officer, nsiima ba meeya baffe bakachebezi n'abalala, ninsiima community yonna ginkola nayo ku council. Mukama agituweere omukisa, ate nsigadde bampita Kato Farouk. Bye bye. Okay, Nkore Media TV, webale kutukunda. Thank you so much for watching. Program yitu nikwe yahendereti. Until next time, ninkuba n'omugyenyi ondiijo otarugaho. Bye bye.